Кӑмӑла каякан профессипе туслашма пулӑшакан ҫӗнӗ проект хута кайрӗ. Профессионалитет ҫӗршыв шайӗнче пурнӑҫланать. Ҫамрӑксем кӗнеке шӗкӗлчесе пӗлӳ пухнисӗр пуҫне практикӑра ӑсталӑха туптама пултараҫҫӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӑҫал шӑпах ҫак программӑпа тӗллевлӗ вӗрентме ҫамрӑксене йышӑнма палӑртнӑ. Информаци хӑрушсӑрлӑхӗ, ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх, газпа нефть уҫласси, тимӗр шӑратса сыпӑнтарасси тата ытти чылай специальноҫе, профессие алла илме пулать Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче. Так, заводим двигатель. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Роман Семенов акӑ экскаватор рулӗ умне пӗрремӗш хут ларчӗ. Пысӑк техникӑна хускатма ҫӑмӑлах мар иккен. Пускӑчне вӑхӑтлӑ пусмалла, уҫҫине те пӗлсе ҫавӑрмалла. Тимур Ананьев вара пӗрремӗш хут тимӗр ҫӗвӗ сыпӑнтарса пӑхрӗ. Вут-хӗм тухмарӗ, мӗншӗн тесен ку студентсем валли хатӗрлесе кӑларнӑ хӑрушсӑр аппарат. Пуҫа тӑхӑнмалли шлемра экран вырнаҫтарнӑ. Унта мӗн пур технологие курма, пурнӑҫлама май пур. Хӗрсем те пуласлӑхне ӗҫ профессийӗсемпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленеҫҫӗ. Эпӗ Канашский транспортный энергетический техникума вӗренме килесшӗн, пожарный безопасность на вӗренесшӗн. Мана ҫак професси килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эпӗ спортпа туслӑ, нимӗнрен те хӑрамас. Манӑн пожарсене сӳнтерме вӗренес килет. Ачасене кӑмӑллакан профессие хӑвӑртрах кӗрсе кайма практика нумайрах кирлине шута илсе техникумра вӗренӳ программине те ҫӗнетнӗ. Кӑҫал пирӗн техникум Раҫҫей Федерацин «Профессионалитет» ятлӑ проекчӗпе тӗрлӗ професси тата специальноҫсемпе вӗренме илет. Мӗнле уйрӑмлӑхсем пур-ха ытти программӑсенчен? Ӗлӗк эпир профессисемпе икӗ ҫулта вун уйӑх вӗреннӗ пулсассӑн, халь эпир ҫулталӑк та вун уйӑх вӗренетпӗр тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн. Специальноҫсемпе ӗлӗк виҫӗ ҫулта вун уйӑх вӗреннӗ пулсассӑн, халь эпир икӗ ҫулта вун уйӑх вӗренетпӗр. Специальностӗсем те, профессисем те пирӗн питӗ нумай. Ҫамрӑксене вӗрентес ӗҫе тӗрлӗ предприяти те хастар хутшӑнать. Каччӑсемпе хӗрсене бригадӑсем тӑрӑх уйӑрса ӗҫе хӑвӑрт кӗрсе кайма пулӑшӗҫ. Пирӗн ачасене хӑйсен профессине суйласа илме, тӗллевне лартма пулӑшать тесе шутлатӑп. Канашри транспортпа энергетика техникумӗ ҫинчен тӗплӗнрех вӗсен сайтӗнче паллашма пулать. Документсене электронлӑ почтӑпа яма е йышӑну комиссине леҫсе пама май пур. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов.